Ay, ay, ay. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul i wid i ɣ-iḥemmlen. Donc, am akken teẓram akk, lvuṭ iɛedda, times tɛedda, JSK tɛedda, les jeunes ɛeddan, lehlak yewwi acḥal iɛedda, watan yuɣal-d. Lvuṭ iɛedda diɣen takit, yewwi diɣ acḥal n medden, xaṭer lvuṭ-agi ḥesbeɣ-t am lehlak-agi iɛeddan akka, ḥesbeɣ-t am les jeunes-agi wwin ɣer lḥebs, kif kif, JSK-agi diɣ ḥesbeɣ-tt am lvuṭ-agi iɛeddan, kif kif, am lehlak-agi iɛeddan diɣ. Donc, azul fell-awen wid i ɣ-iḥemmlen, azul fell-awen akk wid i ɣ-d-iṭṭafaren. Yettɣaḍ lḥal ma nettwali JSK-agi niqal gguleɣ ur tt-ttadreɣ ara alamma d asmi ad d-yuɣal Mellal. Meɛna atan yewweḍ ufud ar yiɣes akken qqaren. Yewweḍ umkan, yewweḍ uxeṣṣar, armi dayen ad twalim anda tessaweḍ la JSK. Ad twalim kra i d-yebna akk Mellal. Après tant n leɛtab, kra ḍeggren akk di la JSK, kra sɣersen akk i la JSK, ixaḍ-itt-id Mellal. Umbeɛd, d acu i yeḍran ay atmaten? Wagi k-iqqaren nekk d amrabeḍ, mreḥba yes-k, nekkini ḥemmleɣ imrabḍen, imrabḍen akk d imeddukal-iw, ula ur s-d-wteɣ deg umrabeḍ. Ay ar zerriɛa, neɣ tebɣam ad tsemmim i lɛibad, nekkini ttcekkireɣ imrabḍen, ttcekkireɣ aklan, ttcekkireɣ iqbayliyen iḥurriyen. Kerheɣ kan les KDS. Ula d imrabḍen d iqbayliyen, sɛan laṣel. Tfehmeḍ? Sɛan laṣel, sɛan les origines, sɛan kullec. Mačči am Aɛraben, mačči am les KDS. Ruḥ ad teffɣeḍ a gma, ffeɣ i live-inu, ma ulac uɣilif, a Tufiq, a gma, asmi keččini, neɣ signalit-tt ay atmaten, parce que wigi d ccmayet, ccmayet ttuceggɛen-d bac ad ɣ-cemmten, ur nezmir ara ad ɣ-tcemmtem. Ḥna ɛeddin n baba-k, a yir zerriɛa. Donc, je vais te bloquer akina, je vais le bloquer, c'est mieux. Voilà, kiki, ruḥ ad tessirdeḍ leḥwal. Ma yella tameṭṭut-ik attan deg uxxam iǧadarmiyen, ruḥ ad tessirdeḍ leḥwal deg uxxam keččini. Donc, akken i k-nniɣ, akken i wen-nniɣ ay atmaten, ad ntabaɛ akk ayen iḍerrun. Yerḥem baba-k, init-iyi-d, init-iyi-d amek ara tettuḍ, amek ara tettuḍ. Attan tmerḥumt daxel, attan daxel Toyota ancienne tmeskita. Acu texdem meskita? Atan ur tezmirem ad twalim, ur ttwalit ara di leɛnaya-twen. Wallah, Agelmim rɣan. Agelmim, kada wa kada, beaucoup de morts. Ata ya aytmaten. Ata. 15 morts deg Ugelmim. 14 morts, voilà. Ata. 14 morts deg Ugelmim. Ata. Agelmim yiwen, twalam akamyun-ihin azegzaw neɣ ala? Salem, i yemɣaren Salem yemmut netta akked tmeṭṭut-is. Daxel ukamyun n tḥara tmes. Voilà. Ẓriɣ ara amek ara tettum ccɣel am wagi. Yenna-d Kateb Yasin yiwen wawal yelha mliḥ mliḥ. Iɛǧeb-iyi nekkini. On veut nous faire passer pour des minorités isolées au sein d'un peuple aɛerbub, Alors que ce sont les Arboub qui sont chez nous une infime minorité et ne nous donnent que par la religion et ils nous dominent que par la religion. Nous ne sommes pas une minorité, nous sommes une majorité, mais inconsciente. Deg wayagi i iḍerrun, deg wayagi i xeddmen deg-neɣ. C'est-à-dire, pour l'instant, cbiɛ Rebbi, la majorité deg-neɣ, on est inconscient deg wayen iḍerrun, xas akka ttɛeddayent, ttɛeddayent, ttɛeddayent. Iḍelli kan, ad d-nemmekti kan iḍelli, les jeunes-nneɣ ttewten s rrṣaṣ, kada wa kada i yeɣlin, kada wa kada i yeblisin. Nettu, yezzi-d lvuṭ. Iḍelli kan, ceɛɛen-aɣ-id irebraben ad zellun deg-neɣ, rran la Kabylie d ǧahennama. Iḍelli kan, i ɣ-sserɣen kullec. Iḍelli kan, i kksen sser ɣef les jeunes-nneɣ, ɣef tlawin-nneɣ, ad s-derbizen s ixxamen, ara ttawin win i sen-iɛeǧben. Ass-agi, ay atmaten, akka d-ixdem Kasi Raḥam-agi, Bengrina, quatre sièges deg Aɛeẓẓugen. Ma d ṣṣeḥ. Quatre sièges deg Aɛeẓẓugen, ma d ṣṣeḥ. Ass-agi, ay atmaten, mi ara tettwaliḍ tiɣyal-agi, neɣ yessi-s, ur ẓriɣ amek ad s-tt-semmiɣ tigi, bɣant ad kksent sser ɣef tqendurt taqbaylit. Ma tebɣiḍ ad telseḍ lḥiǧab, kemmel-as kan aqendur-nni a lalla. Ur tettlus ara, ur tettlus ara, kem ad kent-yehdu Rebbi a tiqbayliyin. Yellan d tiselmin, yettlusun ayen la sac poubelle-agi ɣef iqerray-nsent. Acekkaṛ-agi ɣef iqerray-nsent, ad kent-yehdu Rebbi, ǧǧemt taqendurt taqbaylit tranquille. Mačči ay telseḍ taqendurt taqbaylit ɣef lkuṛ-inem, wa txedmeḍ ayen at uɛerbub deg uqamum-im, c'est-à-dire nekni lkuṛ kan i neznuzu. Lkuṛ n teḥdayin-nneɣ kan i yelhan. Ah, ma bɣa ad tzenzeḍ lkuṛ-im, ruḥ kan zenz-it weḥd-m. Ma bɣa ad tzenzeḍ lkuṛ-im, ad tcemmteḍ iman-im en tant que femme kabyle, ruḥ kan iḥerq ddin imawlan-im a ṣṣal ṛṛas. Ttlus ara aḥurri n waɛraben, wa s-ternuḍ takessiwt tamurt taqbaylit. Takessiwt tmurt taqbaylit tleḥḥu s umendil, tleḥḥu s ubruc, s ufzim. Ur tleḥḥu ara s yemma n Bexta. Ur tleḥḥu ara s yemma n Bexta, ay yerr ṛṛas. Daɣen takit ad twalim kan akk lekdub-nsen, lvuṭ-agi-nsen. Ruḥet ar uqcic-agi, atan ixdem-awen-id Remḍan taḥanut-agi. Ad twalim acu wen-d-ixdem. Sina, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Xedmen-awen-d akk leḥsab lvuṭ. Ad twalim d acu yeḍran, d acu yeḍran, d acu iḍerrun yid-neɣ. Ass-agi, am akken teẓram diɣen, le premier jour, ass-agi le 28 novembre 2021. Atan wedfel. Allah ibarek, alḥemdulillah, Allah ibarek, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, Allahu akbar. Ruḥ tura, ay atmaten, am wagi tura, adfel, yeẓra belli mačči s Allahu akbar i d-iruḥ, ad k-iqqar Allahu akbar, Muḥemmed Rasulullah, Allah, ma tsetḥiḍ, ma tettneḥcameḍ, am keččini, am, ur ẓriɣ ara, ilaq, de toute façon, llan ṣḥab Micli ad k-cemmten bien comme il faut. Ayɣer am wagi tura i iqeblen ccɣel-agi? D acu-t ccɣel-agi? L'Arabie Saoudite a fait un don de 1 million d'exemplaires de Coran à l'Afrique du Nord. Acu tefka iṣurdiyen? Imarikan umi tefka iṣurdiyen, mačči l'Afrique du Nord. Nekni tefka-yaɣ tiktabin. Marikan tefka-yas 486 milliards de dollars. Bravo ay Iqbayliyen. Bravo. Bravo a lecyax lǧameɛ. Bravo anda tessawḍem tamurt taqbaylit. A wid ittekkin akk, wigi ittekkin akk i ccɣel-agi, ad d-iniɣ d iṭeḥḥanen. Footballeur réclame bien évidemment la vérité et la justice. Teẓram d acu yeḍran daɣen takit? Correspondante. C'est un drame qui a bouleversé le Cameroun. C'était il y a 4 mois environ, la mort d'Albert Ebossé à l'issue d'un match en Algérie. Une contre-expertise camerounaise contredit l'autopsie algérienne. L'attaquant de la JS Kabylie n'aurait pas été tué par un objet tranchant lancé des tribunes, mais il aurait été tabassé dans les vestiaires. Au Cameroun, les proches du footballeur réclament bien évidemment la vérité et la justice. Reportage signé de notre correspondante Coraline Molinier. Peu après le drame, une vidéo sur Internet avait déjà semé le doute en montrant Albert Ebossé s'avancer vivant dans le tunnel menant au vestiaire. Au Cameroun, la thèse officielle de l'accident n'a jamais convaincu. Il était vraiment impossible qu'une ardoise, bon, il y en a beaucoup, mais les ardoises, je sais pas quel genre d'ardoise pouvait filer quelqu'un jusqu'à l'intérieur des vestiaires pour pouvoir l'abattre. Vraiment, il y avait des doutes à cela. Rendu public ce samedi à Douala, le rapport de contre-autopsie réalisé par le docteur Mounet provoque un tollé en concluant formellement à un assassinat. Nous avons le traumatisme sur l'épaule, marqué par la luxation. Nous avons ce coup direct ayant conduit à la section de la clavicule et le coup porté sur la calotte d'une violence telle que la calotte s'est enfoncée. Tous ces éléments montrent manifestement qu'il y a eu une lutte. Le projectile, aucun projectile ne pouvait provoquer tous ces dégâts. Choquée par le silence des autorités algériennes depuis le drame, la famille d'Albert Ebossé réclame aujourd'hui justice. Qu'est-ce qui s'est passé en Algérie ? Il est mort par comment ? Qu'est-ce qu'il a eu ? Mon avocat a fait des correspondances, toutes ces correspondances que vous voyez ici, depuis bientôt 4 mois, il y a eu un mutisme total. Je me dis qu'il s'agit d'une conspiration qui s'est faite autour de mon fils. Je ne sais pas pourquoi. En attendant les conclusions de l'enquête algérienne, les avocats de la famille d'Albert Ebossé entendent porter l'affaire devant les instances du football mondial à Zurich, le siège de la FIFA. Ils se rendront par ailleurs en Algérie dans les semaines à venir afin de porter plainte contre X pour assassinat. Voilà, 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 voilà. Twalam tura, ay atmaten? C'est un drame qui a bouleversé le Twalam d acu i iḍerrun di tmurt taqbaylit? Twalam akk amek adabu amesbaṭli amek yekkat, amek ara yessimes akk tamurt taqbaylit par tous les moyens. Ur yeṛwa ara di tigi, di texnaznasin-agi, tecfam akk daɣen takit yiwen uṛumi wwin-t-id ar Ǧerǧer, nɣan-t dinna, pourvu ad ssimsen i tmurt taqbaylit. Tecfam akk diɣ iḍelli kan, wwin-d yiwen uɛerbub-nsen, nɣan-t dinna, stebɛen-as-d iqjan-nsen, nɣan-t di Larebɛa. Tecfam akk acu iḍerrun. Nekni tettettum ayla-nwen, tettettum angar i ken-snegren, tettum tamuḥeqranit i tettwaḥeqrem. Ass-agi truḥem tuqem-d iqumam-nwen ad tvuṭim, tewwim-d Bengrina ar tmurt taqbaylit, ad truḥeḍ aṭas, aṭas tudrin, taddart n Sliman Ɛazem, Ucayel Lhagni yeɣran, fkan-tt i Lḥamas. Ruḥ wet-as ad tekker tura. Anwa i ixedmen axeṣṣar-agi? D ugad-agi yesteɛmren le FFS tineggura-agi, iqjan-agi i d-ibedden akka d iqerra le FFS, d wigi i ɣ-ifkan axeṣṣar, wamma neẓra niqal les débuts-nni le FFS ugin ad bedden ar lvuṭ. Meɛna, la structure-agi tajdiṭ i yellan daxel le FFS, d nutni i ixedmen axeṣṣar-agi, ccah deg-wen, qqaren-ak win a bu snat, bru yiwet. Ulac d acu ara trebḥeḍ tura, a le FFS, dayen, ikfa lfilm-ik, ḥaca l'indépendance de la Kabylie ma tsellek-ik, aql-ak-id gar ifassen, anda ula kečč tura, d nnuba-nsen ad k-ttawin ar lḥebs, ulac tinna le FFS neɣ mačči le FFS, tu n'auras aucun pouvoir, ur tettekkiḍ ara akk. Tanemmirt-nwen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, tanemmirt tameqqraḥant. Donc, avec mon chat, allez, in-asen bye bye. Kan in-asen bye bye. Allez, bye bye. Alors, wigi akka i d-ittabaɛen akka, ma tettwalim-ten deux, trois personnes, ara kkaten amek ara d-regmeɣ, amek ara ṭṭiḥeɣ. Wigi d ugad ixeddmen TikTok, bac akkenni ad xedmen lmontage, ad d-rebḥen iṣurdiyen seg uɛrur n Ḥmed Aberkan, Ad ken-ihdu Rebbi, wigad-agi ixeddmen TikTok, signalit-ten di TikTok, comme quoi d takerḍa i ttakren les vidéos ar yergazen, ur ssawḍen ara ad rẓen allaɣ-nsen, ur ssawḍen ara ad xedmen, ad sɛun tiktiwin, ad ttruḥun, ad xedmen le montage i yergazen i ten-yifen. Voilà, ad ken-ihdu Rebbi. Donc ad d-iniɣ tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Vive amcic-iw. Allez, ad nruḥ ay amcic. Donc vive amcic-iw. Ad wen-d-iniɣ kan, akka ara kfuɣ live-agi. Ad ken-ihdu Rebbi ay Iqbayliyen, ttḥadaret iman-nwen. Ay Iqbayliyen, ilaq ad takim, ilaq ad tqeɛdem iman-nwen, akken bɣun xedmen, ha? Akken bɣun xedmen, akken bɣun xedmen, ẓran belli ur zmiren ara. Xas akka nesɛa aṭas, ḥacakum, n warraw n leḥram yettabaɛen, i yebɣan ad rẓen tamurt taqbaylit, lameɛna ad d-zzakk fell-asen. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ay Iqbayliyen, anda ma tellam.